Kalata yoyamba kapena ndi kalata ya mabishop a mpingo wa Katolika imene inasinthisa kuti ndale zikhale za zipani zambiri mdziko muno. Koma mwina ambiri sitikudziwa kuti pali mmodzi wa mabishopu amene analemba kalata imeneja amene adakali moyo, ndipo amenewa ndi abishopu opuma Ambuye Alan Changwera amene akukhala ku Zomba, amene ndi abishopu opuma a Zomba. Ndinenepo kuti malinga ndi kucheza kwathu, abishopowa akhala ali wansembe kwa zaka 60 tsopano, komanso akhala ali bishop kwa zaka 36 tsopano, komanso anapanga retire kapena kuti anapuma 2004, papita zaka 13 chipumire. Iwo watu ali mzaka 89. Ndiye atikomera mtima kuti yayi, bwerani tizacheze, tiakumbutse Akhristu komanso tiakumbutse Amalawi kuti tachokera pati komanso tikupita pati. Leronso muli ndi ine Innocent Chitosi. Ndikulandireni Ambuye ku programu ya lero ya Tchutchutchu. Zikomo. Ndiyeno ndakhala pansi ndimakumbukira kuti ha, munali mmodzi mwa maepiskopi amene anasayina kalata ija imene inagwedeza dziko la Malawi komanso ngakhale Africa in 1992. Ngati ndikumbukira bwino, panali pa 8 April, nthawi ya Lenti. Ndiye ndimangodabwa kuti nthawi imene ija inali nthawi yoopsa. Ino chimene chinakuchitisani kuti mulembe kalata imeneja, mulimbe mtima malinga ndi imene inali timu yanu, chinali chani? Chimene chinatichiyizitsa ndi chakuti ntchito yathuyi ndiyotumikira, kutumikira anthu malinga ndi chikhulupiriro cha mpingo wathu. Tikupitiriza ntchito zomwezo zimene Ambuye Yesu Khristu anatisiyira. Ndipo ngati mudziwa bwino, Ambuye Yesu anabwera kudzatipulumutsa, ndipo pa ntchito yace amatumikira anthu, umunthu wathunthu, moyo wathupi, moyonso wa mzimu, kotero kuti pa ntchito yotipulumutsa, pa nthawi yomweyonso mukawerenga m'malembo, ndi yomweyonso amachiritsa anthu odwala, amapatsa anthu anjala chakudya ndi zina zotero. Ifenso muhong'ono wathu, popitiriza ntchito yomweyo, kutumikira anthu, chimene chinatichititsa ndikuti pa nthawi imeneyi ndiye sankuti mulipo. Kwambiri. Mukudziwa zonse zimene zimachitika, kotero kuti ulamuliro wa nthawi imeneyo mwina ndi mwina amachita zina za nkhanza, Oppression kwa anthu, ndiponso panalibe ufulu weniweni wa umunthu. Choncho panafikira pena poti tinayenera mwa ntchito yathu kunenapo kanthu mwakuwaongolera amene amalamulira nthawi imeneyo kuti ulamuliro wonse inde ngochokera kwa Mulungu, komano mwina mwake ndi umunthu wathu timawonjezera kapena kuchotsapo zina zimene zinayenera mwa umunthu. Nchifukwa chake tidalemba kalata ichi. Ndikukhulupirira kuti kalata imeneyo kapena m'mabuku anu ilipo, koma ine kwina kwache yanokhala. Ilipo ndithu. Ndipo mukayiwerenganso muzapeza kuti zimene timanena sizo zankhambakamwa, koma zimene zimachitika, ndipo zimene timanena tikungowathandiza kuwaongolera kuti atumikire anthu monga Mulungu wake akufunira. Ndiye panali nkhani za education, chipatala, kaya ufulu wa anthu, expression, kutinso anthu asamakhale momangika kwa munthu. Zimene tinachita, zimene chimene chinatichititsa ndikuti. Timaona kuti zina zake sizimayenda bwino mwa maganizo athu kuti ziyende bwino monga Mulungu amafunira. Tinayesa kuongoleramo kuti zikanakhala chotere chotere chotere. Chimenechi nchimene chinatichititsa. Ndiye inali nthawi yovutadi, komano monga mwa utumiki wathu ndichoncho pamapezeka nthawi zina zabwino, nthawi zina pamakhala zovuta. Ndiye mpingo unayikidwa kuti pakhale pamavuto, pakhale pachiyani, ugwire ntchito yake. Ntchito imeneyo Ambuye Yesu anawusiyira. Mwati mmaongolera amene amatisogolera nthawi imeneyo anakhala kuti anavomereza ndi kusintha zinthuzo, inu munakavomereza nkusiyira pompo nkhanizo? Akanavomereza nkusintha zimene timanenazo, sikuti tikanasiya ntchitoyo, chifukwa ife ndi ntchito yathu poti ulendo wa umunthu zimapezeka kuti monga mbusa angakhale uzilongolere nkhosa motere, penanso pamapezeka kuti ngati sikusochera kuongolera choncho. Kwamba zimene tinanena zikanakhala kuti zinakonzeka, hayi, zinali bwino. Koma nthawi imene ijayo inali yoopsa, chipani chinali chimodzi ndipo liwu linali limodzi. Inuyo mumadziwa ndithu kuti mpeza mavuto, koma chimene chimakulimbikitsani ndi chani kuti anthu kaya munalipo 8, anthu 8 okha mulankhule kuyimirira mamiliyoni a Malawi? Zoonadi, chimene chinatichititsa monga mwanena kwa ine, munatchulapo nkhani ya expression, chipani chimodzi, ndiko kuti malinga ndi atsogoleri a nthawi iyo amafuna zonse ziziyenda mwakufuna kwawo, chabwino mwakufuna kwawo, kwa makamaka akanali wachita zonse potsatira monga Mulungu akufuna pa ufulu wa munthu. Ufulu uwu umaoneka kuti unali wovuta kwa anthu. Panali zina zokakamiza chiyani, monga nthawi imene amati ka panali makadi, ndipo makadiwo sitikana, pali makadi abwino, ndipo sachedwapa timachita kalembera wonzika amene aja makadi, ndipo suti nchinthu choletsedwa malingana cholinga chache chili chabwino pakumpatsa Mulungu ufulu munthu, ufulu wake kuti atumikire Mulungu ndi dziko. Koma mopezeka kuti mwambuye wake amaonjezera zina zina zakhaza kotha kuti anthu amayenda ndi mantha. Chimenecho chinali chinthu chovuta, ndipo simantha okha, mwina mwake anthu amazunzidwa mwa njira zosiyanasiyana. Chimene chinthu chimene chinatikankha kuti ya si mmene Mulungu afunira. Inuyo monga mmodzi wa anthu amene wa mabishopu amene anasaina kalata amenechi, munalandira chiopsezo china chilichonse kapena chipsinjo china chilichonse kalata chitatuluka? Chifukwa ndikudziwa kuti mabishopu ena mongati achiona, achibishopu chiona, anapitira ndithu kayikira masamba ndi zina zotero. Inu panali vuto lililonse limene munaliona ngati mmene zinalili? Ndingonena kwathu kona kuzomba zambiye chiona tinazimva, ndipo zonse zamasamba kapa chalichipo kunoko ngakhale ineyo sindinaone, koma anthu akumvawo, anthu okambawo pa nthawi imeneyi amati pafupi ndi pa 3 miles paja kanjira kopita kwatokoja, ena akuti adatsekapo masamba. Ndiye mudziwanso kuyenda kwa nthawi imeneyo kunali kovuta. Chifukwa ndulamuliro wa nthawi imeneyo anali ndi anthu aja amachula a Youth League. Ndiye zimene amachita nthawi zina mwakuopseza kuyenda kunayo koti sungangoenda wamba, koma zimene sindidayamba ndithu. Tsopano chiopsezo chonsecho pa moyo wanu chinalipo, koma inuyo chifukwa chani munaona kuti mwakakamizika kuti mulankhulebe basi? Chifukwa nanunso muli ndi moyo, ndinu mbusa woyimira nkhosa za Mulungu, koma ndinunso muli ndi moyo wanunso. Chimene chinakukakamizani ndi chani kuti tilankhulebe ngakhale pali zoopseza? Ifeyo monga mbusa tikutchulanso anthu kuti ndizo nkhosa zathu, ngakhale ife tili abusa pamodzi ndi nkhosazo. Chimene chinatichititsa ndikuti tinali ndi udindo kuti tilankhulepo kuti amene amalamulira nthawi imeneyo aganizepo zakusintha kayendetsedwe kazina ndi zina kuti anthu akhale paufulu. Chabwino, china chimene anthu ena amadabwa ndi chakuti mpingo wa Katolika umati ukafuna kupanga zinthu zake umapanga mwakachetechete, chinthu chendikutuluka. Tiyelekeze kalata imeneyi, munapezeka kuti mwalemba, mwakapulitisa, osapanga leak, aliyense osadziwa, unali intelligence system osadziwa, kapena upezeka wansembe mmodzi ukanena kuti akupanga chakuti, kapena bishop mmodzi kuzemba, mmene zimachitika ndi madera ena. Chinsinsi chanu ngati Katolika kapena nthawi imeneyi inuyo timu yanu, chinsinsi chake chotani? Ndiyeso chinsinsi chache tinene kuti simakamaka kwa ife tokha, komanso anthu zinawafikira pena poti ya zimene zikanatha. Chimenecho ndiyesa si chinsinsi cha ife, koma cha mpingo komanso cha dziko, kotero kuti zina zimene zimachitika anthu amayembekezera zimene zoti apezekena zitangochitika kuti tabu zoti mwawonjeza. Choncho tinalembadi kalata, ndipo tithokoze kuti inafikira pamene mpaka pamene paja kunjako osadziwika. Osapanga leak. Eya, icho ndiye sikuti ife papita nkwakakamisa kuti usachite, koma ndikuyesaso Mulungu anayikapo dzanja, chifukwa anthu fe ndife anthu a Mulungu. Mulungu amafikira pena koti ti anthu tithe kuchita zinthu zathu, koma pakafikira pena pake Mulungu amati kwakwana. Izi si ife tokha, mukawerenga m'Baibulo muja mukuona kuti pamafikira nthawi zina zace mprofeti wina kubwera nkuti apa kwakwana, titenge. Izi ndi mmene si mpingo wokha wakatolika, tingonena kuti Mulungu mmene amayendetsera zinthu zace. Ndiye kalata ijadi inafikira kuti inatuluka, ndipo itatuluka zopsezo mazidziwa zambiri, kotero kuti anthu ena kupatula ifeyo anazunzika chifukwa cha kapena kungokhala ndi kalata m'manja, ena kakumenyedwa, ena kuopsezedwa motani. Tithokoze Mulungu kuti kalatayo itachitika, pambuyo pache zotsatira zake zina zimenezi unali ufulu. Ufulu tili nawo. Simukanakhala nawo kuti ati pakhala ya Times, pakhala kuti ayi. Ufulu wofalitsa nkhani ulipo, kulankhula zakukhosi. Zakukhosi. Zoona. Zoona. Koma zinachokera pompo. Pompo. Izi ndi mmene Mulungu amafunira. Ndiyeno inuyo monga bishop mmayenda ukapanga za masakramenti, ukayendera akhristu anu, kuyendera dziko. Itatuluka kalata ija ndi chipwirikiti chinachitika nthawi imene ijacha, munkayenda bwinobwino koma? Pambuyo pake pakanthawi pang'ono, of course timayenda momangikabe choncho modzi kuti Kuti anthu peta palamula. Yes, komabe patapita nthawi ayi, timayenda. Chabwino. Mukalata mwanu muja zinthu zina zimene munatchula, mwatchula kale za education, za umoyo, koma munayankhulanso za personal dignity, umunthu wa munthu, komanso munayankhula za freedom of expression, ufulu wopereka maganizo amene uli nawo munthu, social justice, chilungamo. Chilungamo. Munakambanso kwambiri za chilungamo nthawi imene ija. Kwambiri. Ndimafuna umphawiso, munakamba za umphawi kuti pali kusiyana kwakukulu kwa amene ali nazo ndi amene alibe. Ndimafuna ndinene kuti, ndifunse kuti pakali pano papitano zaka 24, 26, inuyo mukamakhala monga mmodzi wa ma signatory, mukumva kukoma, kukhutitsidwa kuti zimene munkafuna zachitika? Poti moyo wa munthu ndi ulendo, sulephera. China chimene timati bola apa nzomwe timanenazo, ufulu ngatiwo, anthu muli omasuka. Kwambiri. Eh? Komabe sitinganene kuti ndi mmene Mulungu afunire cha umunthu momwe moti nthawi zina mufuna kuchita chabwino, matsata muchita zina zosayenera. Tinakamba za umphawi, zona umphawi nthawi imene ija unalipo ndipo panonso ulipo, komano nthawi imene ija zimaoneka kuti gap inali yayikulu. Analipo ana madya bwino, makamaka ammenemo wena angakhale akanafuna kuchita kanthu amaopa nyumba zenizenizi. Wena amanenetsedwa kuti ufuna kukhala ngati auchi. Choncho zimenezo zachipako, komabe tine kuti angakhale zachipa sinafikepo. Spirit imeneyo sikuti yatha kwenikweni, angakhale tsopano kuganiza kuti ife monga anthu ndiponso aulamuliro, iwo monga ntchito yawo akuyesetsa mwina munthu omwe, komabe sakufikapo kuti akupezeka anthu ena abe pano ndovutika kwambiri. Inde kukhala ndi anthu nkovuta, komanso zimene zoti gap pakati pa awo anthu ali uku ndi uku, efforts zitayenera kukhalapo kuti titukule anthu afikire pena pachi pakuti munatchula pena pachi kuti umunthu. Chimenecho chatsalirabe ndipo ntchito ilipo. Ntchito. Ndipo ntchito imene kuti iteke mpakati pa mpingo ndi boma agwirizane, ndiye ngati zina zikuchitika ndi chifukwa cha chimenecho kapena kusamvetsetsana kwa mpingo kuti achite close gap yo. Ndipo ndikamanena chonchi, tikamati ena tikukamba ngati mongokamba, koma tonsefe tili gulu limodzi. Matsankho amapezekabe, chisankho choti kuona kagulu kena kuti awatu ndiye amalayi enieni, enafe. Ndipo imene ndi ntchito, ndipo efforts ziyenera kuchitika kuti ma gap amenewa akhalepo. Tinakamba za nyumba, kaya tikukamba za zipatala, education, kaya zimene zizakhalapo. Ndipo kulephera kumakhala nthawi zina mbali zonse ziwiri, wenafe kapena tikuti si tikufikira pakuti change of mindset tidakale konko kusaona kuti Mulungu akuyembekezera kuti titukuke mpaka apa. Komanso mbali inayo angakhale adzineno change of mindset. Air Force sinayike okhalapo kupereka mpata. Nawonso akuso so change of mindset. Kupereka mpata kuti uyu munganakhalira ine akanathatsa kukhala pamene pali ine, akanatha kulemera monga ine, kupatsana mpata kupachitukuko. Kodi monga inuyo azibusa oyang'anira nkhosa za Mulungu, matiuza zopita kumwamba, zokonzekera ufumu wa Mulungu. Nanga izi zokuti tizikhala ndi chuma pa dziko lapansi pano, mmakhala nazo serious kwenikweni? Ngati sitikupita nanga kumwamba, pa dziko sikwathu. Ayi, pamenepo timanenadi ndipo tidzanenadi. Koma kumwamba kwayi sindidziwa kuti mukuganiza kotani. Tikukonzekera moyo wakumwamba. Koma tikukhala mdziko lapansi. Mulungu akufuna kuti pokonzekera moyo wakumwamba tikonzekere mwakufuna kwa Mulungu, potsatiranso zofuna za Mulungu. Choncho moyo wa munthu natchulapo kuti wauzimu ndiponso wathupi. Ndipo monga abusa timayang'anira zimenezi. Ponena za mpingo, monga abusa, makamaka kuno kwathu ku Malawi, koposa mudziwe kuti dziko lino la Malawi kuti liziyamba, amene anatsogolera anabwera ndi mtima wa ubusa, Livingstone. Timapoona kuti ntchito ya ubusa iyende bwino, anthu ayende bwino, anadzatsegula ntchito za chitukuko pamaphunziro, kaya chimema ichoti development, pasina kutukuka pa umunthu. Ntchito zambiri amene amayambitsa anadzatsegula ntchito zimenezi, ife tingopitiriza ndipo kukometsa. Ndiye mukani yoti kodi timalimbikira, tiyenera mbusa waliyense makakuno kwathu anadzatsegulira mkono umphawi wathu wauzimu ndi wathupi sanali mbusa Livingstone. Choncho nthawi ndi nthawi, malinga ndi umoyo, tiyenera kuongolera kuti njira ndiyi, polangizana ndi amene akulamulira. Ngati mungotipeza kumene, iyi ndi programu ya Tchutchutchu, ndipo programu ya lero tikucheza ndi Bishop Alan Changwera, amenewa ndi mmodzi wa maepiskopi a mpingo wa Katolika amene analemba kalata imene inasintha ndale mdziko muno. Ndinene kuti iwowa ndi abishop amene okhawo amene anasalira pa anthu amene anasayina kalata imene ija. Takhala nomwepo. Ndikulandireni ku chigawo chachiwiri komanso chotsiriza cha programu ya lero ya Tchutchutchu. Programu ya lero tikucheza ndi a Bishop Alan Changwera a mpingo wa Katolika, amene ali bishop opuma wa Diocese ya Zomba. Iwo watu tawakumbukira ife chokuti ndi bishop yekhaye amene ali moyo pa mabishop amene anasayina kalata imene inasintha ndale mdziko lino. Tsopano Ambuye, munanenapo nkhani zokuti munthu ndi thupi komanso mzimu. Ndi ena amanena kuti i kwa mpingo wa Katolika kukonda ndale, pang'onong'ono walowerera, pang'onong'ono walowerera. Panonso tikumva kuti iyayi, apempha akhristu awo kuti akamatche kukonzekera kuti pasinthidwe kayendesedwe ka malamulo a chisankho. Chifukwa chani kuti mpingo wa Katolika umakonda ndale kwambiri, ngati ndi chipani chimenezo? Kapena ndikalankhulidwe, sikuti mpingo umalowera ndale, koma mpingo ya ntchito yake, monga ndanena, kutumikira munthu pa umunthu, pa uzimu ndiponso thupi. Chimenecho tikachigwira, simuthandiza kuti ukulowerera. Mpingo wa Katolika ukugwira ntchito yake pakutumikira munthu. Moyo wake wathupi, wauzimuso. Ndipo moyo wathupi pali zoti physical, ndiye pali political side ya munthu. Mpingonso uyenera kulowerera kuongolera amenemo. Mpingo ukutumikira Mulungu pakutumikira anthu, kuongolera anthu. Choncho sukulowerera. Amene amanena kuti ukulowerera kapena nkusamvetsetsa ntchito ya mpingo, kapenanso mwina mwake ndikungofuna kusokoneza anthu kuti aziona ngati mpingo ukulakwa. Chifukwa munthu monga mmene ndiliyo, mbwere munchite split kuti ichi ndiye chathu, ichi ndiye cha Mulungu, simukapezapo. Mulungu adamulenga munthu thupi ndi mzimu, ameneyo ndiye munthu. Ndipo Mulungu amafuna kuti munthu akhale pa umunthu wabwino pansi pano, komanso adziyang'ana zakutsogolo, cholinga chake cha Mulungu. Tita ukatha moyo uno, akakhale naye Mulunguyo kumwamba. Koma ena amanena kuti bwanji mpingowu ansembe, mabishopu, masisteri, mabrother azingopemphera, kuwapemphera amene akuyendetsa dziko, azilalika kwa anthu, osati kuchita kutenga anthu 10 kunsewu tikayende. Ayi, pamenepo ndiyenso nkungofunika kukhotetsa anthu. Nkhani yonse yakuyenda kaye chani, muchiyang'ana cholinga chake, cholinga cha anthuwo, kuti umatenga anthu kuti bwanji anthu tiye tipitewo uzingopemphera. Kodi munthu apemphera bwanji asanayi? Zonse zimene tikuchitazi panafunika kudya, ndipo kuti mudye pofunika kugwira ntchito, ndipo ntchito mwaufulu, ndipo aliyense sazipereka. Kotero kuti mwakapeza onga atsogoleri athu, aliyense amakhala ndi timati masomphenya ache. Tineyo kuti mungala nthawi imeneyi amati umodzi, kukhulupirika, kusunga mwambo, sichoncho? Ndikumvera. Panopo akuneyo kuti umunthu, kugwira ntchito kulimbika, kulimbika, zolinga zache zikhala chimodzi, munthu achina akhala mmodzi yemweyo. Yemweyo. Oho, chabwino. Ndino panonso tikuvutika kwambiri ngati dziko ndi nkhani ya ziphuphu. Andi ena amene amangidwa, ena amene milandu yawo ili mkati, enanso ndi Akatolika odziwika bwino, kwambiri, amphamvu zawo Kwambiri. mpingo. Pamene pazikukhala bwanji? Pamene pazikukhala choncho kuti akhale mkatolika, akhale ndani, pali malamulo oyamba a Mulungu. Ndiyambire ndi timati divine law, ndipo pali natural law, ndipo pali malamulo woyendetsera dziko. Zonsezi chifuniro cha Mulungu kuti zonse ziyende bwino. Ndiye monga mwa munthu, mukhale Mkatolika ka mukhale ndani, nthawi zina anthu amaphonyetsa, kuonjeza kapena kuchepetsa. Chifukwa cheno kumabwera mungatale nazo kuti atsogoleri amabwera kuti mudzionetsa umunthu, ndiyoti anaona china chache choti anthu sakuyenda monga Mulungu akufunira mwa umunthu. Ndikutchula umunthu. Umunthuwo ndikuti iniyo muganiza bwanji pa umunthu, kuti anthu afikire pa umunthu mukanafuna achite chani? Ndiye munatchula za chiphuphu. Munthu akanatha kunena kuti mudziyenda mwa umunthu malingana ndi chiganiziro cha munthuyo, koma liwu akutchula umunthu limene liwu la mphamvu ndithu, wonse akati aziyenda pa umunthu. Ifenso polemba kalata yathu. Tinkapita zimenezo, anthu aziyenda pa umunthu potsatira chifuniro cha Mulungu, munthu monga anampangira mwaufulu, mwachiyani, koma timalephera. Tsopano pa nkhani ya corruption imene ndi nthenda ya dziko lathu lino, nchomvetsa chisoni kuti nthenda imeneyi sisi ya munthu, monga nthenda zina zilizonse, mukapanda kulewa mugwa moto. Chonchonso corruption ikugunda aliyense, ndipo ichi nchomvetsa chisoni makamaka kwa dziko lathu lino, kuti ngakhale tifune kupita mtsogolo monga munthu akufunira, koma nthenda imeneyi imatibwezera mbuyo. Ndipo pano ndi nkhani imene boma ayenera kuchitapo kanthu. Ndikamati boma, ndife tonse anthu, ngaboma si anthu tonsetu. Aliyense pa iye anayenera kuchita chotenga kulewa zotene nthenda yaopsa. Nchimene chonso chikulepheretsa mwambiri dziko lathu kupita mtsogolo. Chifukwa cha chimenechi paupezeka kuti umphawi ungokulira kulira, ndipo gap ija munayinena inkunka yokulirabe. Tinenepo pano kuti tili ndi abale amene amatithandiza kuchokera kapena kumaiko kwina, anthu achifundo atithandiza, ndalama zibwera, mawu oti zitikankhe konkoko, wena zingothera m'matumba. Koma chinenere choto kuti iya, corruption ine akuti sidzatha ngati aliyense pa ife sachita chotheka kuti Ite. Mwachula za milandu pano, titamande kuti wolamulira akuchita chotheka, wena kwagwira kwamanga, koma ndiye sayenera kuita concerted efforts kuti zimenezi zithe, Malawi akhale monga analili. Koma ukuoneka kuti corruption ikunka kulira kulira, ndipo ndi imene ikukolezera umphawi. Mwina kungofunsapo kuti mmene mwanenera corruption ikukulirakulira, inu munamenyera kuti pakhale democracy, ufulu wa democracy. Yes. Panopa mukamaona democracy ndiyoti yenera ife Amalawi, kapena ife anthu aku Africa, kapena ife nazolowera ndi tofunika dictatorship, wina azitilamulira, azititsogolera? Ayi, democracy njoyenera munthu aliyense. Si mukhale Mfirika, mukhale ndani, democracy njoyenera munthu aliyense. Komanso ndi chinthu choti ili open court, yoti anthu akuichita abuse of democracy, kapena kuipitsa democracy yo, kapena kuyendetsa molakwika, kapenanso kuonjezera zinthu zina zinanyoka mu democracy. Democracy njofunikira ku munthu aliyense, komanso democracy inayenera kuyenda ndi chifuniro cha Mulungu. Munthu akhale responsible monga munthu, sife nyama, ili ndi ma limits. Democracy yomweyo imafikira poti malire apo. Sungwangonera kuti poti ndine kuli democracy ndithamanga ngakhale paminga. Umadziwa kuti uku ndikupita kundikucha ndikuminga. Kuminga. Uku ndikatene, mutidziwanso kuti inu mukuthamanga, nzanunso. Ali ndi democracy omwe Yoti mutha aduse. kugundana. Choncho pamafunika muli zambiri mu democracy. Tsono mwambiri ngati zikulephereka chifukwa cha chimenecho, responsibility ndi limits za democracy, ufulu. Mungu anapereka ufulu, koma sanapereka ufulu woti tiziita choipa chowononga moyo wathu, moyonso wanzawo, chosamalira moyo wathu, kusamaliranso moyo wanzathu. Pamenepo pamene pamakhala povuta. Nkhani ya corruption ndikuyionanso kuti kugwirizana ndi nkhani ya service delivery, kuti kukhale quality service delivery. Inu mwakhala mdziko la Malawi lino, mwaona mmene zinthu zikuyendera pano. Ngakhale magesi sakupezeka, out of 24 hours magesi akuyaka mwina 8 hours. Ngakhale madzi amene ena akumwa madzi azithabwe. Imuona ngati mbendera tatsitsa pati kuti mpaka tifike momwe zithaphwi kumagonekana mu mdima? Chikuchitika ndi chani? Ayi, chimene chochitika, ndiyesa mwa maganizo anga, ife tonse tili to blame. Mwanena za magetsi, mwanena za madzi. Madzi amachokera kuti? Kumtsinje ndi kunyanja. Kunyanja madzi amachokera kuti? Mvula atu kapena? Mvula. Tsopano kuti mvula ibwere pakufunika zinthu zingapo: kusamalira chilengedwe. Kusamalira chilengedwe, pamene ndanena kuti pamenepo ndi responsibility ya tonse. Ya munthu aliyense. Pamenepo pamene tsopano tonse kapena ena ndi ena, chifukwa chosasamala chilengedwe, izi nzotsatira za zimene tikuonazi. Mwanena za magetsi, magetsi athu amayenda ndi madzi mpaka tsopano. Ndipo mwanena kale kuti madzi amachokera kumvula. Mukudziwa za kusintha kwa nyengo. Kusintha kwa nyengo tikupangitsa ndife anthu, kusasamala za chilengedwe. Papa posachedwa apa analemba kalata za kusintha kwa nyengo, ndipo tikamatsata ati konoti ife tonse we are to blame kwambiri kapena pang'ono. Tengani dziko lathu lino la Malawi, ashiri amene amatipatsa magetsi lero ukapeza madzi simonga amabwerera. Kunyanja mukapitako, nyanja yathu ya Malawi kuchitisa chisoni, malo amene mmaopa kuti tisayenda apa, pano mutakuyenda mpaka uku, madzi akuchepa. Kuvuta kwaje nkoti tikati tisasamale zachilengedwe tikudzilanga tokha, ndipo makamaka m'badwo wa anthu ana athu amene akubwera, iwo adzavutika koposa. Chabwino, pano munapuma pa ntchito yotumikira mowirikiza ngati bishop. Tikudziwabe kuti mumatumikirabe pena ndi pena. Moyo uli bwanji pano, kuchoka ku busy kukhala pakhomo? Ndimathokoza Mulungu, kumuyamika inde chabwino kuti adatiyesa oyenera pakanthawi icho kuti itumikire mmene tikachitirawo, ndikuti nthokozeso kuti mwina ndi mwina adatithandiza kuchita zina ndi zina za chitukuko mwa ung'ono wathu mmene zinalili. Pano kupuma, tinthokozeso Mulungu, chifukwa munthu umati ukagwiragwira ntchito pafunika kupuma. Moyo wathu pano tikukhala bwino, ndipo monga mwanena, napuma 2004, zaka 13 tsopano. Tiyamike Mulungu, siwena amafika mpaka apa. Koma chilichonse imene chimachitika, Mulungu amakhala cholinga chake. Apa tipangoti kufuna kwache kuchitike. Ndi zintchito zina ziti zimene mumapanga ngati kumpingo kaya community mmene mukupuma pakali pano? Kumpingo monga community, nthawi ina akatituma kuti tikatumikire kapo kuchitamisa apo kapena apo, mwayi timachita pamene ungathe kuyenda. Zimenezo zilipo. Komanso kukhala pano pakhomo pano, ani pamene mwapaona apa kupuma kulipo, makamaka nthawi ino Mulungu akutipatse kuti tiganizire kwenikweni za tsogolo lathu, ndipo timpempha Mulungu kuti atithandize pa nthawi ino kuongolera moyo wathu kuti nthawi yacheka dzakwana basi. Mwapanga zambiri mdziko lino, nkhani ya pastorate imene tanenayi, komanso mwalemba mapastorate osiyanasiyana. Muli ndi experience yolangiza mabanja anthu, muli ndi experience yolangiza pachitukuko, munakhala m'mabodi osiyanasiyana, mmalangiza ngakhale mtsogoleri woyamba wa dziko lino Dr. Kamuzu Banda, zimene tikukumbukira. Koma mwalemba buku ngati mutisiyira chani? Pamenepo ndinene kuti kwa iwo amene tinatumikira, sinalembe buku, koma ntchito zathu zitichitira umboni. Wena ndinu. Kwambiri. Ndipo tikamayang'ana ntchito zimenezo, ndimakuonani mukutumikira, timanyadira, kunyadira kwambiri, ndipo kuthokoza Mulungu kuti pa nthawi imene timatumikira zimakhala ngati zimasewera, ngasiya anthu. Chimenecho chinthu chamene. Ndipo ukamakhala nkumati zabwino. Kulemba kupoti ndi mphatso, ngakhale seisiye buku, buku lathu ndi inu amene timagwira nanu ntchito. Koti ifeso ntchito imene timayigwirayi, ife ndi buku la amene adatitumikira ansembe akaleyo. Fo pachipanda iwo kuchita ndi zimene ankachitazo, sitikanakhala tilipo. Limene ndiye buku la moyo. Chabwino. Mwina pamene tikupita kumapeto kwenikweni, mwapanga zambiri mdziko lino, munakhudza komanso mukupitiriza kukhudza miyoyo yambiri, ena kuti simudzakumana nawo, koma umene ali amadziwa kuti koma Ambuye Chamkwera anatipangira chakuti chakuti. Mukakhale ndi mawu otsiriza mu programu iyi kwa Malawi kaya kwa mpingo ndi kwa ena onse amene amakudziwani. Ayi, mawu anga otsiriza ndi akuti poyamba tidziwe kuti tonsefe Mulungu adatilenga ndi cholinga, ndipo ndimakhala ndikuganiza kuti mchifuniro chache Mulungu adafuna choncho, akatatha kulenga anthu ena ngati ife, koma adafuna kuti ife tikhalepo ndipo tithandizeko pachitukuko pena ndi pena ndi mphatso zimene Mulungu adatipatsa. Langizo langa ndauti musavindikire mphatso imene Mulungu adakupatsani, poyamba kutumikira anthu anzanu, makamaka kulimbikira pakukhala ndi umunthu pa utumiki wathuwo, komanso makamaka kumpingo, ndipo makamaka mwachita kutumikira ndi kumadziwa kuti moyo uno Mulungu adatipatsa ndi kuti titumikire, sikuti tingokhala. Ndipo ena chabwino autumikira monga ifeyo, ena autumikira muutumiki wosiyana-siyana mudziko. Cholinga chathu chikhale chokumetsa moyo wathu, moyo wa dziko ndipo moyo wa azathu. Pamenepa ndiye pa mtsiriziro pa programu ya lero ya Tchutchutchu. Programu ya lero timacheza ndi bishop opuma, amenewa ndi Ambuye Alan Chamgwera a Diocese ya Zomba. Amene watu ndi bishop amene ali moyo pa mabishopu ena onse amene anasayina nawo kalata ya maepiskopi achikatolika imene inasintha ndale za dziko lino. Ndiye tinaona kuti tiyafunse kodi imene akulionera dziko kuyambira nthawi imeneyi kufika pamene tili pano, mwinanso ndipita mtsogolomo, maganizo awo ndi otani. Ndinene pano kuti Ambuye Chamgwera akhala ali mu usembe zaka 60 tsopano, akhala ali mu bishop zaka 36 tsopano, komanso anapuma chaka cha 2004, kusonyeza kuti akhala ku retirement zaka 13. Iwowa ali ndi zaka 89. Tathokoza kuti mwaonera programu imeneyi. Leronso munali ndi ine Innocent Chitosi. Ndikuthokoza Ambuye kuti munatilola kuti tidzacheze nawo. Ayi, ife ndiothokoza kuti munadzationa. Zikomo, zikomo, tathokoza. Pitirizani kugwira ntchito yabwinoyo.